Амар сайн, хүндэтэ харагшад, үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Намсалма Борбонова. Бидэн аяар холо Түнхэн нютагһаа зорижо ерэбэбди. Энэ федеральна олимпиада бии боложо, манай үхибүүдтэ ехэ үргэн дэлисэтэй харгы нээгдэжэ байна гэжэ һананаб. Буряад Уласта түрэлхи хэлэ, уран зохёол эрхим һайн мэдэхэ һурагшад шэлэгдэбэ. Урданайнгаа наадаяа дээшэнь эрэгээхэ гэжэ оролдохо ябадал харгые ябуулха хэрэгтэй. Тэбэг нааданаар мүрысөөнүүд уласай аймагуудта үнгэрһөөр. Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин дэргэдэ түрэлхи хэлэнүүдээр һурагшадай холбоото уласай олимпиадын түгэсхэлэй шата үнгэрөө. Урилдаан тухай тодорхойгоор манай хөөрөөндэ. Түүхэтэ баялигуудые сахилга, түрэлхи хэлэнүүдые хүгжөөлгэ, һургуулиин үхибүүдэй арадайнгаа соёл шудалха һонирхол дээшэлүүлгэ. Улаан-Үдэдэ холбоото уласай буряад хэлэн болон уран зохёолой олимпиадын дүнгүүд согсологдобо. Энэ үйлэ хэрэг Оросой гурбан можо нютагуудай түрэл үгын эрхим мэргэшүүлые нэгэдүүлээ. Энэ олимпиада хадаа ганса манай Улаан-Үдэ хотодо, манай Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида үнгэрнэ бэшэ, харин бүхы энэ Орос гүрэндэмнай тэрэ түрэл хэлэ үзэдэг һургуулида ангиин үхибүүд наймадахи, 11-дэхи анги хүрэтэр хуу хабаадажа байна гээшэ. Буряадай гүрэнэй ехэ һургуули түгэсхэлэй шатада хүрэһэн 165 хабаадагшадые угтан абаа. Бүхыдөө ноябрь һараһаа январь болотор үргэлжэлһэн шэлэн абалгын шатада 363 һурагшад хабаадаһан байна. Ехэл хүндэ бэшэ, но заахан ондоо нэгэ заданинууд, эссе гэжэ заданинууд хүндэ байна лэ даа. Хабаадагшадые бэлдэжэ асарһан багшанар энэ олимпиадада һайн бэлэдхэл хэжэ, онсо анхарал хандуулаабди гэжэ тэмдэглэнэ. Бидэн аяар холо Түнхэн нютагһаа зорижо ерэбэбди. Энэ федеральна олимпиада бии боложо, манай үхибүүдтэ ехэ үргэн дэлисэтэй харгы нээгдэжэ байна гэжэ һананабди. Тиигээд эндэ гансашье харгы бэшэ, баһа хүнэй сэдьхэлэй байдал, энэ буряад арадтаа, хэлэндээ хандаса болоно гээшэб даа. Олимпиадада хабаадаха гээшэ һурагшадай саашанхи болбосоролдо ехэ удха шанартай алхам болоно. Энэ олимпиадын дүнгүүдээр призёр болоһон хабаадагшад манай Россиин олонхи энэ ехэ һургуулинуудта аргагүй ехэ үргэмжэтэй, тэдхэмжэтэй гэжэ хэлэхэ хэрэгтэй. 11-дэхи классаа байхадаа олимпиада принимагааб участие. Тиигээд эндэ бүгүү ерээд, гурбадахи һуури эзэлээб. Тиигээд сентябрь һарада нэгэдэхи шатын оюутан болоод ерэхэдээ, намда стипенди лэ 100 000 үгөө һэн. Тус олимпиадада хабаадагшадай тоо жэл бүри олон боложо байһаниинь эли. Тэрэ хадаа үхибүүдтэ түрэл хэлэеэ шудалха эрмэлзэлдэ ёһотойл түлхисэ боложо үгэнэ. Нютаг можонуудта Сагаалганай һайндэр үргэлжэлһөөр. Үбэр Байгалай хизаарай Амитхаша һууринда ялас гэмэ баяр үнгэрбэ. Заншалта ёһоор гараһан жэлдэ түрэһэн ажаһуугшад һайндэрые эмхидхэгшэд болоо. Хүдөөгэрхидэ элинсэгүүдэйнгээ ёһо заншал сахижа, Сагаалганаа яажа угтаһан тухай удаадахи сюжедтэ. Агын тойрогой нютагуудаар, эдэ үдэрнүүдтэ Сагаалганай найр нааданууд үргэлжэлһөөр. Холо ойро һууһан моринжолтон тоонтоёо бусажа, һайндэрэй тоглолто табина. Амитхашын 1966, 1978, 1990 оной моринжолтон тайзан дээрэ гараба. Манай концерт 18 номертэй. Тэрээн соомнай дуунуудшье бии, хатарнуудшье бии, сценкэнүүд. Тиигээд гоёхон концерт болохо гэжэ найданабди. Олон сагта бэлдээбди. Тиигээд нютагайхидаа тон Сагаалганаар амаршалжа, тон иигээд үгынгөө һайханиие хэлэжэ, дуугаа барижа, иигээд Амитхашынгаа арад зониие хүхеэхэ гэжэ суглараад байнабди. Айлнуудайнь залуу хүргүүднай булта жааханхи хүүгэдөө булта дэгэлтэйнүүд байна гэжэ харахаар байна. Гурба-дүрбэн хүүгэдөө бултань дэгэлээ оёолоод, эжы абань аймшагтай һайхан концерт хаража. Уулиһан гэлдэр омогой баярай Туяна, шагдар хүбүүтэй. Тоглолтодо сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадаһан сэрэгшэд оролсоо. Баатаршалга гаргаһан Далай Дашибалдановта «Эрэлхэг зоригой» хоёрдохи шатын медаль барюулагдаа. Хүсэнэбди, баяртай, элүүр энхэ ерээ хадаа. Тиигээд түргөөр лэ һайн боложо, бүхы һанаһан хэрэг далайн бүтэг. Сагаалганнай мартын 5-да ехэ далгын уншалгаар түгэсэхэ юм. Энэ хугасаа соо нютаг һууринуудаар найр наадан үргэлжэлжэл байха. Арюна Цырендашиева, Содном Дондоков, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо. Тамирай һонинуудһаа. Буряад ТВ телесүбэг «Тэбэг» гэһэн үндэһэн наада һэргээжэл, хүгжөөжэл байна. Эдэ үдэрнүүдтэ тамирай ехэ һайндэр Хориин аймагта үнгэрбэ. Урданай наадан мүнөө дээрээ шэнээр хүсэеэ абажа, хабаадагшадые улам олоор суглуулна. Тэмсээнэй яажа үнгэрһые Туяна Шултунова хөөрэхэ. «Тэбэг» гэһэн үндэһэн наадаар Хориин аймагта түрүүшын мүрысөөн аймагай 300-гаад һурагшадые Юрий Гагаринай нэрэмжэтэ хоёрдохи дунда һургуулиин тамирай танхимда суглуулаа. Хориин хоёрдохи дунда һургуулида районно турнир «Тэбэг» гэжэ үнгэрнэ. Тиигээд манай үхибүүд ехэ баяртай байна. Манай эжы абануудай, хүгшэн баабай эжынүүдэймнай наадан гүб даа, энэ бүхы буряад арад зон гээшэмнай бүхы талаараа ябажа, тэрэл гансахан иимэ һиигэрэйнгээ хажууда наадаг наадатай байһан жааханһаа эхилээд. Тиигээд урданайнгаа наадаяа дээшэнь һэргээхэ гэжэ оролдохо ябадал харгые ябуулха хэрэгтэй. Юрий Гагаринай нэрэмжэтэ хоёрдохи дунда һургуулиин наймадахи ангиин һурагша Айдар Цыбиков тус мүрысөөндэ илажа гараа. Би һая тэбэг сохижо эхилээб. Энэ үдэр «Тэбэг» гэһэн үндэһэн нааданай холбооной таһаг Хориин нютагта албан ёһоор найдаа. Таһагай хүтэлбэрилэгшээр дүй дүршэлтэй хориин хүмүүжүүлэгшэ Цыден Санжиев һунгагдаа. Туяна Шултунова, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Хориин аймагһаа. Гүрэн дотор нэгэ талмай дээрэ 17-той оюутадһаа эхилээд 65-тай ветеранууд хүрэтэр тэмсэдэг ори ганса мүрысөөн Улаан-Үдэдэ үнгэрбэ. Афганистанай дайнай ветеран Эрдэни Доржиевай нэрэмжэтэ сэрэгэй тамирай тулалдаануудай олон янзаар мүрысөөн дахинаа олон хабаадагшадые суглуулаа. Дэлгэрэнгыгээр манай сюжедтэ. Заншалта болоһон хотын сэрэгэй тамирай тулалдаануудай олон янзаар мүрысөөн Буряадай улас түрын үйлэдбэриин шэглэлтэй дунда мэргэжэлэй һургуулиин дэргэдэ дахинаа хабаадагшадые суглуулба. Тус мүрысөөн Афганистанһаа совет сэрэгүүдые гаргаһан ушараар 37 жэлэй ойдо зорюулагдажа, Афганистанай дайнай ветеран Эрдэни Доржиевай шангуудта хүртэхын түлөө эмхидхэгдээ. Афган дайнда наһа бараһан хүбүүдтэ зорюулагдаһан турнир. Гэртээ ерээд наһа бараһан хүбүүдтэ зорюулагдаһан байгаа, ну, турнир. Тиигээд, ну, последний 4 жэл яана, минии нэрэдэ яана гээд. Ну, яая гээшэ. Ну, ты организатор, давайте в честь тебя будем проводить гээшэ хүбүүд. Тиигээд Улаан гүрэнэй. Тиигээд минии хүбүүдни тоже участник СВО, энэ турнир спонсировали. Тиигээд бидэ, ну, үхибүүдтэ, ну, харуулнабди. Я же как, ну, пример харуулангаа. Минии намтай байһан хүбүүд, хуу бидэ хуу 60-һаа, би 64-тэй, бэшэ хүбүүдни хуу 60-тай, 60-һаа тоже тиигээд үхибүүдтэ, ну, хэлэдэг ородоор, живой пример харуулнабди. Жэлһээ жэлдэ энэ мүрысөөндэ хабаадагшад шэрэм үргэлгөөр, бэеэ таталгаар, буунуудые залалжа, төөригэнь суглуулжа мүрысэдэг юм. Залуу үрдилдэгшэдэй тоодо техникумэй оюутад, кадедүүд болон сэрэгшэдшье бии. Харин ветерануудай бүлэгтэ сэрэгэй тусхай ябуулгануудай бүһэлүүртэ, Афганистанай дайнда хабаадаһан зонуудшье байгаа. Энэ мүрысөөнэй хэрэгтэй байна лэ даа, Афганистан, да, вот, память байхаар, һанажа, бодожо байхаар, залуушуулнай мартангүй, в первую очередь история. Но дахин болоходоо, тээ, спортомнай всегда был урда залог, это норма жизни вообще. Но дайнда ябахадашье так-то спортын талаар, ну, амьсгал юумэ ядалдахын талаар, ну, именно выносливость, спорт всегда хэрэгтэй юм, чтобы амиды ябахаар. Эрдэни Кимович 30 гаран жэлэй туршада Афганистанай ветерануудые дэмжэжэ, наһа бараһан сэрэгшэдэй дурасхаалда зорюулагдаһан мүрысөөнүүдые эмхидхэжэ ябана. Мэдээжэ багша, Буряадай улас түрын үйлэдбэриин шэглэлтэй дунда мэргэжэлэй һургуулида Буряадай чемпионадуудта тамирай хэдэн зүйлээр 2000 гаран абаргануудые, шанда хүртэгшэдые бэлдэһэн намтартай. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай сэнхир дэлгэсэ дээрэ дахин уулзатараа баяртай.